SM update. Dikit-dikit. Ito maganda, SM party. SM party. Ano tayo pa SM? Ang buhay na Puro ito. tayo SM eh. Sinong papa nyo? Si Almado. Punta SM. Oo. Uy, si Grizzly walang PT. Lumayo ka. Dito nga, bay. Oy, dikit ka dito. Oy, Dayan, no, Grizzly. Dito. Lumayo Sinali ka, ko na bay. sa akin. Sinali ko na sa akin. Sige, dyan na. Kaya City boy. City. Ayun, sino pilot yan eh? Tulala eh. May kontra. Ako. Puta, akala ko nabura ko yung mga record ko. Parang tanga. Oy, yung pilot ni JB, oh, patak. Saan? Ay. Nasa Wala. patak. Wala na. Natak na. Boy, wala naman na makulit boy ha. Kills muna kayo boy. Yes, sir. Sa iron na lang kayo makulit mamaya. Sa ano, Emet. Wala si BB girl. Dito sa akin chill. Lagi ako namamatay sa harap eh. Wala akong kasama sa mundo eh. Ano dito na si Chill? Si Chill, Gago. dito si Chill? Oo. Oh, kung ino. Yun! Ah, sayang. Kaso na Sayang. iron boy. May nasa labas pa ba? Oy, wala tayo city ah. Wala si Oko. Tangin na nyo. Sabi Mga na bag sa kayo. campus oh. Nag-drop na ako dyan, ha. Si Contra. May Yes, city ka ba nasa dyan? labas pa. 13 nasa market. Sauli. Pasok na kay Iron Boy. 2 minutes na lang. Dami ng Kiyo, so 45 oh. Ilan ba tayo? Paluyan. Kaya ko yan, boy. Kaya ko tornado yan, boy. Bahala na kayo sa kills, boy. Gago, Same lang ba't tayo? Same lang naman bilang, ah. Naka-tornado lang ako, boy. Anong same 45-44? Same ba yan? 44 rin tayo. 44 rin sila. 45 sila, 45. Ang pila silang dalawa pati Phoenix. Oh, tangin na nila. Yan. Ang blatter. Galit Hindi na naman naman natatakot yung sa kanila. galit na naman yung commander namin. Teng, alam mo na. Puta. Tatawa ako pagka binabanggit ni Tupac yung Nimrod, eh, no? Nautal-utal na. Kaya natin lahat yan, boy. Huwag na sila magkampihan, boy. Sabi nga daw ni Garp, kampiyan na sila. Nimrod versus all. Hirap yan, boy. Pag dalawa, kalaban mo, boy. Nahirapan ako dyan. Isa-isa lang, kaya naman eh. Para pares naman ang kinakain eh. Oy, mid, pasok mid Iron, boy. 1 minute na lang, boy. Seconds ready na lang. Ha? Ay, Di na kaya, di na kaya yung iba ng gulay. 40 seconds na lang. Yung 30 na. ako na mabagal pumasok ka party nyo, boy. Mag-drop na kayo na city, boy. Huwag nyo nang antayin, boy. Lalo ko sabay-sabay naman tayo sa entrance pumasok. Jadel, pasok ka na. Jadel. Lalo sila mag-drop ng sarili nila, boy. Ayaw pa Pasok pumasok. ka, oh. Doon na lilate yung iba, boy, eh. Punta Kasi dito inaantay sa yung loob. mga Pasok iwanan ka nyo, mid. boy. Jadel, pasok mid. O yung record nyo daw ah. Record nyo, boy. Record, boy. Wala record. Wait lang. Bago. Ba't Let's nawala? get it on. May dala nga din pala ako. Nangyari dun. Na DC. Ang sarap ng mga Dito ka na. Ayaw mo? Gago, may nag-loot ng ano. Attack earring. Nakay kontra. Yan na. Start na. Sige, mate. Attack earring. Boss, tahimik na boss. Kinig ko man lang, thank you. Ingay na ninyo. Nasa R yung Arsenal. Na L pala, L. 3, 2, 1, baba, pael, tara, L, Phoenix R. Mag-scout ka nga. Drone mo ako. Ay, drone pa kita. Up, 3, up, po. Tangin ang malas naman naman 4-7 ko doon. Kakampi lang ko Ang muna. lalim mong ano eh. Sumubsob eh. Namamatay ka agad ako eh. Sige, mate. Okay. Sasabayan kita. MH, 3, 2, 1, tara, baba. Nandiyan na sa baba. Nawala. Sumilip lang. Dikit sa FS boy. Party. 3, dikit macro, Akitin ko yan, taga-tornado lang ako, 3, 2, 1, tara, akit po, harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, boss, gago, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, isa pa boy, MP, isa pa harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, walang papasok, boy. Ina mo. Papasok. Okay na to, boy. Top to, boy. Tara, labas na tayo, boy.
Good start, good start. Good start yun. Aray ko. Putang inang Ay, secret. ito si Jedel. Si Jedel. Tapakar, arnga, tapakar. R. Hello guys. Try nyo lang sa labas. R. 3, 2, 1, pasok R. R. Putang ina. Wala akong city ka. 6, 5, 4, 3, Ang bagal ko ba? ready 1, up. Putang na namatay pa ako to. Up. 3, up. Back lang kayo maglaro boy. Huwag kayo mag-L2 boy. Box yung laruin nyo boy. Box lang kayo maglaro boy. Box kayo, box. Putang ina. Cancel pa. Box. Puta kanino to boy? May ring mo patak sa akin boy. Sa akin, na-drop ko. Ina mo. Pasok R. Pasok R. Wait nga lang, hindi ko makita si Garp eh. 3, 2, harap, ready 1, up, Peter, wala. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up. CD ako. Wala mo na nga papasok boy. Top 1, okay na. 3, 2, 1, tara takas. Labas na ako. Trade kill, trade. Isa pa. Tanginan to, may ring mo patak. Tapak nga mid boy, labas mo na iba boy. Try nyo na sa labas boy. Lala. Tapak mid. Mid. Ito lang, 3, 2, 1, pasok mid. 7, 6, 5, 4, kalat, piti kayo mage, 3, Kabit. 2, harap, ready 1, up, Patay tayo dyan. Nabibit Up. ako. harap, Meron, 3, napitikan ka. up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, Huwag mo hintayin, Gibbs. Nakakapatay lang ni Gorap doon kahit pumiti ka ng rebit. okay, labas. Tapak L. Tapak R. Tapak R. Tirahin nyo yun, boy. Tirahin nyo nasa labas. Tirahin nyo. 3, 2, 1, pasok L. Ay, R pala, R, pasok R. R. Tagal nyo kapati ko pumasok, boy. 4, 3, TKMH 2. Harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. R lang boy, compress muna boy, macro. Okay na? 3, macro, 2, 1, tara baba. Pengyon ka sabay sumipa boy. Akit mid, harap. Akit mid, ready 1, up, 2, up, 3, up, putang ina, 4, up. Akyat boy, malilikuran kayo ng Phoenix boy. Sinabi na umakyat, labas na boy. Labas yung mga naiwan boy. Akit kasi kagad boy. Tapakar. Sayangin boy, kaya natin lahat yan boy, tapakar. Iso, ito, tusukin natin, tara. Tapakar. R. Pinepis mo kami 3, 2, 1, pasok R. Okay. Pasok R. Sana. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay na kayo, Renz? Di pa, CD pa Epes. Sige lang, dito lang muna boy. Huwag muna makulit si iba boy. Sige, babayin kayo boy. Okay na kami, Ting. 3, 2, 1, tara baba. Baba, akit mid, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Busin nyo boy, harap pa mid, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up. Dito lang boy, walang bababa. Mid lang, pasok mid na matay, 8, 7, 6, 5, piti kayo mage, hindi sabay-sabay na, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. First ako. Pasok mid na matay, boy. Huwag kayo masyadong bumaba sa labas, boy. Pasok kami, Trob. Pasok mid, tignan mo. Bumaba sa labas, boy. Kawawa, boy. Kawawa kay Tupac. Ito lang, boy. Mid lang, boy. Altal, Trob. Baba.
Dito lang. Titik MH 8, 7, 6, 5, 4. Kalat. 3. Huwag kayo masyado sa gate boy. 2. Harap. Ready 1. Up. Putang ina mo. 2. Up. 3. Up. Sabi ko sa inyo, boy, huwag kayo masyado sa hagdan, boy. Huwag kayong dumikit sa akin, boy. Pag nakatago ako, putang ina mo, Bobby, bobo ka. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid na matay. Okay. Pasok mid na matay. Ang ina, dumikit sa akin ng puta. Tanga-tanga eh. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid na matay. Anlihin nyo, boy. O, BA. Rubit, BA. Walang BA. Ano, BA. Rubit na lang. Pagka ng BA. Nakancel, Rubit. Walang cancel. Ay, tayo. Mid. Tuloy na. Ito, yung FF. Taas mo sa FF. Mid, parabit nga 4. 3. 2. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. Labas nga kayo, boy. Labas kayo, boy. Mabubugbog lang kayo dyan, boy. Labas kayo. Labas. Labas. Tapakel. Tapakel. Labas na kayo dyan, boy. Tapakel. Tirahin nyo muna sa labas. Ayun, tumitira, oh. Tapakel. L. 3, 2, 1. Pasok, L. Ayun, tirahin. Pasok, L. Parte ko. Gago. Double na yan, ha. Ito lang, boy. L lang, boy. Narapan nyo na yan. Sige, pa L to, boy. Katipunero. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Balik L. O, dito lang. Kalahati lang. Box muna kayo, boy. CX Revit, boy. Box muna. Unahan ko, boy, ha. Uunahan ko. 3, 2, 1. Tara, baba. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Unahan ko na yan, boy. 4. Up. Ubusin nyo, boy. 5. Up. 6. Up. Pasok L na matay, boy. Balik kayo kalahati, boy. Ubus kayo. Walang papasok, boy. Ubus kayo, boy. Walang papasok. Tapak L. Mabilisan, boy. Tapak L. Pumasok ba iba? Salita. Pumasok iba? L. 3, 2, 1. Pasok L. Pasok. Pasok. 6, 5, 4, 3, 2. Harap. Ready 1. Uy, walang Up. BA. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up. Yung box pa, boy. Palagan nyo yung box. Palagan nyo box. Pasok L. Palagan nyo box. Pasok L. Yes, repeat lang kayo sa loob. Pasok L. 7, 6, 5, BL. Oh. Okay. 3, 2, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Wala mo nang papasok, boy. Pag namatay kayo, walang papasok. Tapak L. Wala mo nang papasok, boy. Tapak L. Wala yung nasa labas. Try nyo, nasa labas. L, tapak L. Okay na lahat? L, sige L. L, 3, 2, 1, pasok L. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. Palap sa box. 10, up. 11, up. 12, up. Pasok L na matay, boy. Pasok L. 8, lutan nyo. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Isa pa, harap box. Harap, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Tanga na, parang solo ko yung box, ha. Pasok L na matay, boy. Pasok L. Baby. Cancel yan. Pasok L. L.
L. Mag-compress kayo sa box, boy. Nasa box na yung kalaban, boy, oh. Pasok L namatay. Nasa box na yung kalaban, boy. Wala mo nang papasok, boy. Wala, yun ang iba, boy. Tinan yung mga nasa labas, boy. Iniiw lang kayo, tapak mid. Iniiw lang kayo nung nasa labas, boy. Tapos di nyo pinapansin, tapak mid. Tapak mid, yung mga namatay, boy. Takbo na pa mid. Matay pa ang hayop. Nakasing Emi. Yung Eh. QE oh, nag-1. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, pasok, pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. Dito lang muna, boy. Wala kaming image, boy. Hindi kayo image. Okay na, 3, 2, 1. Tara pa L2, L1, boy. L1. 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 Angatin ko, harap, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Angat, 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. Angat, 10, up. 11, up. Pasok L namatay. Kalahati, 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 kalahati. Kalahati, macro, macro. Tingin macro, tingin macro. Kalahati na, boy. Pasok L namatay. Harap, ready, 1. Up. 2, up. Harap lang. Hindi ko sinabi subsob. 3, up. 4, up. Pasok L namatay, boy. 3, 2, 1. Tara, boy. Subsob. Harap, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Gago, malilikuran kayo dyan, boy, sa kalahati, boy. Promise, boy. Ayaw nyo bumaba, boy. Paano pa mid, boy? Tapak mid, boy. Tapak mid namatay. May MP dito na Chuplets tsaka Phoenix sa mid. Tapak mid. Mid, mid, tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. 7, 6, 5, 4, 3, Nahabol ako ng badi. 2, pitig kayo mid. Sarap na, 1. Up. 2, up. Hindi tumitira. Macro ko, boy. Macro, macro. Macro, dikit, dikit. 3, 2, 1, baba. Baba pa L2, boy. L2, L2, L2. Alam mo, Palti boy, palti, dikit. L2 na, boy. L2 na, boy. L2, L2. Putang ina mo dahil na yan. L2, dito lang, boy. Dito lang. L2. Saan niya iba, boy? Paano ko natira nun? Todo na to? Hindi kayo mage. L1 yun. 3, 2, 1, tara baba pa L1, boy. Pa L1. L1, harap, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Back. 6, up. 7, up. 8, up. Mo, hindi ka makaka-combo, gago. 10, up. Pasok L namatay. Pasok L. Pasok L. Box na kayo maglaro, boy. 8, 7, 6, box. 5, 4, 3, 2, harap, ready, 1. Box lang, up. 2, up. 3, up. 4, up. Tutukan nyo yung mid. 5, up. Kalahati, kalahati. Angat, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Kalahati muna, boy, kalahati. Aray ko. Wala ka mo nang papasok, boy. Okay, laban nyo dyan, boy. Laban nyo dyan. Isa pa ako. Putang ina malas. Putra, nag-loud. Lang, boy. Hindi, sinabi. Tapak mid, boy. Malas ah. Tapak mid. Wala nyo na sa labas, boy. Namamatay kasama nyo, boy, oh. 3, 2, 1. Tara, pasok mid, boy. 7, 6, 5, 4, piti kayo, mate. 3, 2, trap, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Tama na baba, boy. Ano yan? Age, walang repeat kaya tayo.
Akit muna mid boy, akit muna kasi mid boy. Akit muna mid. Mid. Piti nga yun, mid. Pabiel, chat, pabiel. 3, 2, 1, tara pa L. L, aangatin ko na boy. Aangatin ko na harap. Ready 1. Up, magto-tornado ka. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Lubugin nyo back. Kalahati na boy, kalahati na boy. Hindi hitable yan boy, kalahati na. Pasok kayo na matay. Takbo ng pakate. Pasok kayo na matay. Puti kayo mate. Okay na, 3, 2, 1, tara boy, pasok box boy. Pasok box, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Lubog box boy. Pasok kayo na matay boy, kalahati ulit boy, kalahati. Pasok kayo na matay boy. Kalahati. 4, 3, Pops na ako, 2. Ready, mate. Oh! Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Wala mo nang papasok, boy. Ay, pasok nga L, boy. Pasok L. Mga namatay, boy. Pasok nga L. Pasok L. Pasok L. Pasok L. 3, 2, 1, pasok L. Oh, tanga naman, nalutang pa ako. L lang, boy. Box lang. 2, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Box lang, boy. Pasok kayo namatay, boy. Box lang, boy. Kalahati. Kalahati na, boy. Kalahati na. Ito pa, harap, ready 1. Up, harap lang, 2. Up, harap lang. 3, up, 4, up, 3. 3 pa lang. 3, kalahati, boy. 3 pa lang. Piti kayo, mage. Ano mo, kinuha ko gago. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Lubog box, boy. Para hindi kayo malikuran. Pasok kayo namatay. Likod box, boy. Pasok na kayong box, boy. Pasok sa box, boy. Box na. Ayan na, finish, boy. Ready 1. Up, walang papasok. 2, up, 3, up, 4, up. Wala nang papasok, boy. Sino dito sa akin, boy? Yan dito sa akin. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. 7, 6, dito lang. 5, 4, 3, 2, 1, tara pa L. Pagkain nyo yung tornado sa harap, tornado nyo. Harap lang, boy, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Kalahati na ulit, boy, kalahati. Yung macro ko, boy, hanapin macro ko. Kalahati. Pasok kayo namatay. Pasok L. 3, 2, harap likod. May sa likod ang putin. Yan mo. Piti kayo mage. Kalahati lang, boy. Piti kayo mage. Dito nga. Piti kayo mage, boy. Kalahati yung macro ko. Harap lang, ha. Harap lang. Walang susugod, boy. Harap lang. Harap nga. Baba, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Wala na papasok, boy. Wait lang, GG kasi. Ang ina, Tito Jab, sa inyo na lang kaya ako sumama. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Party ko mid. 3, 2, 1, pasok mid. Wala talaga gusto mag-drone sa akin.
kayo, mate. Dami killing kayo ah. Okay na kayo rin? Okay na ata, Teng. Okay na, okay na, okay na. 3, 2, 1, baba, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, L1 boy, L1. 3, 2, 1, aangatin ko boy, L1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Kalahati na ulit boy, kalahati na boy, kalahati. Kalahati na. Wala. 3, 2, 1, tara baba boy, baba, sarap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Ang hirap boy, nagsosolo ko lagi boy. Tapak ng L boy. Tapak L. Hirapan ako tumakbo boy. L na lang Putang tayo ina boy, na tapak L. cancel. L. Backpoint naman tayo boy, L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. 6, 5, dito lang, 4, 3, Pasok L. hindi kayo mates? Okay Ba, na? CD ako. Harap, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, harap lang boy ha, walang lalabas ng box, ayaw sa pa, ready 1, up, harapan nyo, 2, up, 3, up, 4, up, walang papasok, sa pa, harap, ready 1, up, buhay pa si Bulag, 2, up, palak nyo dyan, 3, up, tapak L namatay boy, tapak L, pakitiray na sa labas boy, pakitiray na sa labas, tapak L, tirahin nyo na sa labas boy, tapak L, okay, antayin boy, L, tapak L, okay, antayin boy, puking ina mo talaga. Okay, backpoint lang, mali. Backpoint. Backpoint. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 8, 7, 6, 5. Putik. Back lang, 4, 3, 2, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Okay, boy, nasa likod boy, ayaw nyo pansinin. Box lang boy, box lang maglaro boy, box lang, harap pa boy, chaos, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, kaya pa? Wala mo nang papasok boy, tapak L, tapos tirahin nyo na sa labas. Tapak L, 3, 2, 1, pasok L, pasok. 6, 5, 4, 3, harap, 2, ready 1, up, Hindi ako ah. 3, up, Angal kayo dyan. box lang kayo boy maglaro, harapan nyo pa katipunero, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pasok L namatay boy, pasok L, ubos sila boy, pasok L, compress kayo sa box boy, compress sa box, para hindi kayo mate na labas, compress sa box, pasok L, Tang ina mo, Eight, na-cancel pa, 7, bobo. 6, Okay 5, na. Dito ako. 4, 3, Tang ina. 2, ready 1, up, 2, Ang up, ulit ng mga brawler. Ayoko tantanan. up, 4, up, 5, up, 6, up, boy, box kayo maglaro boy, box kayo boy, Gago. kayo maglaro, Wala pa. magtago kayo sa katipunero boy, harap, Phoenix, harap, ready 1, up, wala mo nang papasok, 2, up, wala mo nang papasok, papakel, Habol ko view. sino yun? Ano? Sama. Boy, pasali nga muna ng Chama boy, pasali muna ng Chama. Ito sa amin, yeah. Solo kami Solo FS tayo dito. Tirahin nyo na sa labas boy, tapakel boy, tirahin nyo na sa labas. Putik yan. Okay na? 3 pa lang, 2, 1, pasok L. Pasok. Sulta ako. Okay. Sorry. 7, 8, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, harap, sa pa, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, wala mo na papasok boy. Palak buhay boy, palak buhay. Napakail namatay.
boy. Tapak L. Sino na DC? Tapak L. L, mga namatay. L. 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 L, 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. 7, 6, box lang. 5, 4, 3, 2, piti kayo may sarap. Ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, box lang boy, 10, up, pasok L na matay, box boy, laruin nyo, lutan nyo na city kasi boy, lutan nyo na city yan boy, lutan nyo na city, pasok kayo ng back boy, malilikuran kayo dyan, di nyo pinapansin yung archer oh, gago, nandyan kayo lahat boy, pasok L na matay, pasok L, pasok L, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palagbak, 8, pasok kayo na matay, 9, up, 10, up, 11, up, okay, box lang boy, palakan nyo box. Yun din sa party ko boy. Mga tanga, puking ina nyo. Skill pa kayo ng skill sa akin, maggago. Tapak muna L, tapak L, tapak L. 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 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. 7, 6, 5. Box lang kayo maglaro, 4, 3, 2, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, Napatay na 5, up, 6, up, Orbit, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, wala na natin Seven up. lahat. Bago pinipitas-pitas lang kayo dyan boy, sabi ko sa inyo, tabak lang kayo maglaro eh. Bago pinaglalaroan lang kayo dyan o tapak mid. Tapak ka mid boy. Dahil sa inyo, box lang eh. Tapos di nyo pinapansin. Loper talaga nagbibit. Naka-cancel, naka-cancel. Tapak mid, tapak mid. Tigot, tigot. Mid, Ano mo, paano tayo dadaan dyan? Backpoint lang, yung mga namatay. Ibis na kayo dyan ha. mid. 3, 2, 1, pasok na mid. Wala na ka. Hero pala dito sa baba. Epes on, Epes! Mid lang boy. Pasok mid. Looter pa na City, putang ina. Wala ba kayo pan-drop? Hindi kayo mid. 3, 2, 1, baba pa L2 nga boy, pa L2. Pa L2, wag nyo nang pansinin yung isang piraso boy. L2. To, poking ina mo, wala akong wand. L2 lang boy, pakapal lang L2 boy. Harap, Huwag mo apya, na ready i-unlay. 1. Up, 2, up. Ano yun? Putang ina mo. Tang ina mo. Pansinin nyo boy, sayang si Eddie boy eh. Tapak mid, tapak mid. Ano pa combo na ako eh. Tapak mid, mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid. Up ka. Sige mid. Sige mid. Ito lang. Ulul. Ito lang. Harapan nyo boy, harapan nyo lang. Harapan, hindi susub-sub ah. Hindi susub sa kalaban. 3, 2, 1, baba pa L1, baba pa L1, pa L1. Pa L1, harap, ready 1. Up, Yung Yukrit. 2, up, 3. Sagad nyo ng L1 boy, malilikuran kayo ng Phoenix boy. Isagad nyo sa L1 boy. Sagad nyo sa L1 na yan na Phoenix, harap pa galing R. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, tapakar na matay. Tapakar na matay. Takal natin mag-R. Di boy, tapakar boy. SP na boy, mga hindi nagpapa-MMR boy. Tapakar. Tapakar. R. Tira ka. Okay na mo. 3, 2, 1, pasok R. Pasok R. Piti kayo mage. Bago yung isa, babo.
Ano, tapos na kayo, boy? 3, 2, 1, tara baba. Baba. Baba, diretso, boy. Huwag nyo nakitin niya isang piraso, boy. Angat ako na to, harap, ready, 1. Angat, up, Peso pa 2, sa up, akin. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Tangin na yung iba, boy. Nasa baba talaga, boy. Ayaw makit, boy. Kala ko 3 lang. Isang Bawa sa batal inyo, lang boy. pala. Nasa loob na ako ng box, boy. Tangin ng MMR yan, tapakar. Pulisin mo na lang, Ting. Tapakar. Ako, nakakanti na ako walang kasama. 3, 2, 1, pasok, kar. Ano na? Hindi kayo, mate. 3, 2, 1, par. Kwarto. To, harap, ready, 1. Up, harap, 2. Up. 3, up. 4, up. 5, up. Mabitaw. 6, up. Tabuhi lang. Ito lang, boy. Pasok na matay, boy. Pasok na matay. Sa skwinta lang. Kasi Pasok kwenta na yan. matay. Hindi kayo, mate. Uliran ako. Balik par, boy. Balik par. Balik par. R. Ito lang, boy. Compress. 8. Tutan nyo. 7. 6. 5. Tutan nyo. 4. 3. MH. 2. Harap. MH. Ready, 1. Up. Hold on. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Patay. 6. Up. 7. Up. Natik ako ng MH, ha? Up. 9. Up. Patulong, boy. Ah. Yung muna namatay. Ako, layo nung iba, boy. Tapakar. Tay ko. Ako, hindi na lumabas yung karakter ko. Loading na lang, boy. Tapakar. Nabawan yung Ali, boy. Salin nyo muna yung Ali, boy. Tapakar. Tara lang, boy. Tapakar. Tapakar. Ito mo, Teng. Okay, ina mo, Teng. 3, 2, 1, pasokar, pasokar. 7, 6, 5, 3, 2, harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, harap, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up, box pa, boy. Nasaan kayo, boy? Nasa box ako mag-isa, oh. Dami ritong kalaban, oh. Ayaw nyo, harapan nyo katipunero. Puking ina mo. Namatay. Ay, nako. Pasokar na matay, pasokar. Pasokar, Hindi ako. pasokar. Pasokar, harap, ready, 1. Up, 2, up, 3, Cancel up, image, cancel image. 4, Cancel image. Hindi ako, hindi ako. Yan. Cancel ako. Tapak lang, Arboy. Gusto ba kalaban dyan? Ilang pati naman yun. Tapakar na matay. Uy, kami, Teng. Kayo, boy. Oh, tangina mo, ba't may iw? Tapakilang, boy. Wala pang MH, daw makatakbo dito. Wala kayo slot, boy. Si Ali, boy. Sali nyo muna, boy. Tapak. Tapakar, boy. Ar pala, ar. Sorry. Ar. O, doon na to, R. Kasing sa R. 3, 2, 1, pasok, R. Hindi mo lang game. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, 6, up, back, papa, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, palag, back, Ublo. up, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Kailangan mo na papasok, boy.
Tapak mid. Umagadlag na si Ublo. Bigaw na. Tapak mid, tapak mid. Pati si Red. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Tingnan kita MH boy. MH. 3, 2, 1, tara baba, par, ar. Ina mo, Nasa kasama ko, in-impair boy, mo R. gago. Angat R, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, na tornado ko na yan boy, ayaw nyo umangat boy, kawawa talaga sa inyo boy. Tapakar boy. Alian na lang natin boy. Sayang yung takbo boy eh, sayang tornado. Nasa baba. Tapakar. Wait lang. Tapos na to. Matay doon. Putang ina mo. Tapakar. R. R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok R. Talang box lang boy. Box lang. Nakalawas ako. Harap hagdan. Harap lang, harap hagdan. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. One Up. hit lang ako. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Walang papasok. Putang ina mo, miss. Walang buhay. Hayop na mga epis ko. Tapakar. Para lang may Nice ateng. one, Tito Chris. Kami pa Bumisig na siya. Tapakar. R. Pwede nga. 3, 2, 1. Pasok R. Hindi pa ako ah. Paa pa lang. 4, 3, 2, harap na diwan. Ako Up, Agay. 2, up, Antay pa rin yung Naka-up first lang. 4, up, 5, up, Napatay. 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, pasok ka na namatay, sa para diwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pasok ka. Tanggap kayo, pulo archer. 3, Tingnan 2, nyo. 1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, Aray ko. 5, up, Kubit. 6, up, 7, up, 8, up, harap, pastel. Ay, pasok ka, namatay boy. Double press sa box. Ayaw yung hitin nyo nasa box boy, pinapansin nyo isang peraso boy. Hindi mo Pasok ako. ka. Sa box pre. Sa box Kaya- kayo tumira. Wag sa labas. Dito 1, pasok ka, pasok. Pasok ka. May CD ba kayong dala? Pumindot mananabos ha. Ayaw tumira sa gitna. Harap ba? Harap na diwan. Up. 2. Up. Kalahati. Lahat ng pumasok boy, kalahati. Tang ina mo ah. Kalahati. 3. Dito lang. 3. 2, 1 pa laser boy. Dito, sunod sa macro boy. Arto boy, Arto. Arto pa laser. Pahingang kasabay boy. Sabay boy pa laser. Diretso R. Harap, ready 1. Up. Akyat. 3, 2, 1, akyat. Harap, kaliwat kanan, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Wala. Box boy. Akyatin nyo yung box boy, di ba? Malilikuran kayo dyan boy. Pipitasin lang kayo dyan boy. May image eh. Apakar. Ar. Yun, dalawa na. Ito na yun. Ramdam ko na to. R. 3, 2, 1. Pasok R. Pasok. Ulong, Beng! Fucking ina mo. 5, Fucking ina mo. 3, kalat. 2. Ready 1. Pareso. Up. 2. Putang ina mo.
Putang Pasok ina ka mo. na boy. Pasok ka. Wala video image. Boy, box kayo maglaro boy. Maliliko na kayo dyan. Napatay kami. Pasok ka na namatay. Pasok ka na namatay. Lobat. Pasok ka na namatay. Compress sa box boy. Wala nang kalaban boy. Wala nang kalaban 8. 9 yung kayo. 7. 6. Piti kayo mate. Pivot, boss. 5. 4. 3. Yung kayo. 2. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palag. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Talong-talo kayo sa bulangan boy. Wala mo na mapasok boy. Tapak mid. Aray ko, cancel. Tapak mid. Gayahin ko nga kayo boy. Nga. Tapak mid. Tapak mid. Naubos na patch ko. Mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid boy. Tara dito maluwag boy. Pasok mid. 9. 8. 7. Piti kayo mid. 6. Hindi lang ako 5. patch. 4. 3. Ready 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. 7. Up. 8. Up. Putang ina mo. May blade mill boy. Pasok mid na matay boy. Harap pa Phoenix. Sarap. Ready 1. Up. 2. Up. Ay, natapos Three, is kaya up, sa uwi ko. 4. Bahay. Up. Tago sa kubo. 5. Up. 6. Up. Walang papasok boy. Labas pag di kaya. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Labas boy pag di kaya boy. Last 3 drop to ha. Tapak mid. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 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 Ano, 7. 6. 5. 4. 3. 2. Harap. Ready 1. Up. Bago ba kami di? Tangina mo. Lumabas ako. Kulat naman nun. Hindi na ako combo. 16 Okay, minutes. pasok mid boy. Pasok mid. Wait lang. Pasok mid. Pabayang nga yung chumbo. Wait lang, sorry. Pasok mid. Ang ina mo, pag PA ko lang kay Kurap, namatay agad ako. May kalaban sa likod. Kulat nun ah. Kaya pa guys. Kaya pa, dynamic eh. Tapak lang mid boy. Yung OT nyo, wala pang CD ah. 3. 2, 1. Pasok mid. Putang ina na lolo ko na yung mouse ko boy. Pa-BL, pre. Pasok mid boy. Lubit BL. Yung character ko boy. Lumalabas. Wala lahat. Oh, tangina mo. Paano ko combo dito? Ang hirap pag 7 lang, boy. Ako na papasok boy. Takot ng character ko boy. Okay ina mo. BL ba ako? Dali. Kakalasan ko yan. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Labas mo, labas mo, labas mo. Tangina na iipit yung ano boy. Tapak mid. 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 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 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 Ay, 6. ako, pre. 5. CD ako ah. MH. Ako na, ako na. 2. Harap na 1. Up. 2. Up. 3. Pangina, Up. patay ka agad. Up. Patay, di na kasi 5. Man, Up. 6. Up. 7. bobong tao Up. type. Purang 8. ina. Up. 9. Up. 10. Up. Ang 7. ina ko. Up. Labas nga. Labas. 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 Labas kayo boy. Labas kayo. Labas. Tapak mid. Labas. Sayang ang plus 8. Hindi makapatay. Tapak L. Ay, tapak mid. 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 Tapak lang mid. Yan di sa party ko boy. Madam Lel. Solo FS ulit. 3, 2, 1. Pasok mid. May magkasa Tignan ko kung kaya nyo. Putang ina nyo. Sige ako. 3, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, Pinapatay ka agad. 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, Ganda. 11, up. Cancel ka Ang ha. hirap boy. Nakumbuo ko dun, ah.
Tapak mid boy. Pitik Ay, lang po. Labas kayo boy, labas kayo boy, labas kayo. Wala na akong back party ko ha. Si Madam Leel, wala pa. Dali niyo muna yung mga kaparty niyo boy. Tapak mid, tapak mid. Wala na akong city boy ha. Tangina ni Tito Jeff po. Sino kinakatay mo dyan po? Ina mo. Wala na city, 3, 2, 1. Pasok, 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 pasok. 7, 6, 5, 4, 3, MH2. Harap, ready 1. Up, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Patay na no. 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, down. Lang doon, Papa MMR. Tapak mid. Ay, inabot pa ako. 12 minutes ah. Tagal May pa. CD na kayo boy? May CD na kayo? Wala pa daw CD yung OT nyo. Meron daw, meron. Meron na. Kasi Madam Lel, Madam Lel. Flash muna boy, tapak mid lang boy. Flash ako Madam ah. Tapak L, tapak L. L. Ipindot tayo boy ah, L. 3, 2, 1, pasok L, pasok L. 7, 6, bitig image, 5, 4, 3, 2, 1, baba ready 1, up, 2, up, 3, up, Kuha ni Oblo, puta. 5, up, 6, up. Putang ina mo, patay na naman ako. Putang inang yan, nakapiyo ang puta. Oh. Talag boy, akit ng L boy, nasa baba na kayo. Pasok L na matay. Pasok L na matay. Ay, wait lang, nalobot yung mouse ko, God. 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up. Up. Putang inang space bar to, hindi na mawala ang po. Kailan ka bay? Tapak lang L boy, wala mo nang papasok boy. Ayos na yun. Nakapiyo boy yung atchong. Piyo yung mga ipis. Ay, nag-OT ah. Katipunero. Tara, tara, Tapak tara. na R, tapak R, tapak R. R, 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 R. R, 45 R, daw. R, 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 R. R, 3, 2, 1, pasok R. Piti nga image boy, tapusan nyo na kagad dyan boy, piti nga image. 3, 2, 1, tara pa MF. MF na boy, MF na, MF na, MF na. Ako ay lumabas ng iba talaga boy. Ano yun, palsanin. MF na boy. Yung tig-iisa lang. Like MF boy, penging kasama boy, penging kasama. MF boy, MF, para ready 1. Up, 2, up. 3, up, angat, 4, up, angat, walang magre-revive boy, resuan boy. Resuan boy, pindot boy, pindot. Teka lang, nandito yung OT. Nasa high low flat pa lang. Sige lang. Walang magre-revive boy, pareso kayo boy. Ay, takbo dun. Pareso kayo. Judas, so pansinin nyo. Tinatakbuhan lang ako sa Oblo, PN, Oblo, asan ka? Ayun. Wala, Okay mate. makulit ka kasi. Ay, paraso, guys. Resuan nyo boy. Phoenix ah. Sige lang. Hindi mo ba narinig? Boy, walang gitna boy. Pasuyo guys, kaliwat kanan guys, wala sa gitna. Kaya nga, walang tatayo ah. Yung mga namatay. Pakabot. Ano, punta ka ng buhay nun ah. Grabe naman yung 14 po. Ano, sino may gamit niyan? Tangina, hindi ko lang sino ko nakakatay nan. Mas maganda pa sumama dun eh. Kikinag yun. Doon ka Up lang makapatay. boy, harap, ready 1. Up, harap lang, 2. Up. Walang lalabas boy, walang lalabas boy. Pinuputi ni Calvado. Palo-palo. Pareso kami ng spicy ah. Reso daw boy. Wala pa kayo reso? Papasugod na ulit ng mga carpenters yan na. Galing kanan pre ha. Lang. Boy, Ako heavy muna siya. boy, totornadoin ko yan boy. Balte. Wala ka lang yan boy eh. Okay, harapan nyo boy, ako muna boy, totornadoin ko yan. Punti natin ah. Okay. May reso kayo dyan ah. Reso nyo po yun. Ay, nakuha na. Gago si Oblo, nasa labas pala. Reso nyo tong mga to boy, reso nyo tong mga to.
Ito, pareso May nito. bot. Yung ano. Ito, yung wish. Sige ako. Papasok ko lang nalobot mouse ko. Ako sa kabila. Pareso nito, oh. Baka ano, may reso na kayo. Johnny Sins. Knockout daw. Boss, Okay, kaliwat okay, kanan, okay, boss. okay, Kaliwat okay, kanan, okay. boss. Okay, okay na, okay na. Hello? Inok Sino pala ba mga nila. nasa gitna na to, boy? Nasa macro. Kaliwat kanan kayo, Tikit, boy. Ang hirap Tikit, niyan, boy. tikit, Nasa MH. gitna kayo, boy. Tapos tulala kayo dyan. Meron kayo? Ako, Pemage po. Dikit nga, boss. Salamat, Tito Champ. Mage Kailangan po. nyo Wala sa pa-remind. gitna, Tingnan nyo boy. kasi buff nyo. Walang susub-sub, boy. Harapan nyo lang, boy. Left click lang, right click lang pipindutin nyo, boy. Kahit di na mag left click, boy. Ngayon sila mabanatan doon, boy. Mabubusan sila ng pots. Angat lagi dyan carpenters, pre. Sige lang, umangat sila na umangat dito para dumami kills nyo. MH na, boy. Pitik MH. Digat, digat. Yung sa kabila. Nandini pa lang ka-party ko. Pemage po. Parting ako ng cheese. Ang ina mo, one hit, bobo. Sorry Pasok na, po. boss. Sorry po. Nice. Sausawan nyo ako, hindi pa ako kap. Wala nakakyat. By 7 minutes pa. Sorry. Kinombo ko nag-SP. Okay nga na, tanga ng Sorry, heart Pemage. mo. Putang ina, ganda ng backup ni Calvado. Grupo ni na Pinek. Ito lang, boy. Ayaw nyo sila magbakbakan dyan, boy. Phoenix pre, pangat na ha. Dikit, ah. Pasok na, boy. Pasok na, boy. Yan ang Phoenix, Pre, boy. Harap Grizzly. lang, boy. Harap kaliwat Sorry, kanan. Wala sa gitna, boy. Wala sa gitna. Pops na kayo, boy. 10 wave yan, boy. Huwag nyo lalabasin, boy, ha. Nasa L Huwag gold. nyo lalabasin. Nag-aantay ng kakampiyan, boy. Nasa L gold. Binik. Harap lang, harap. Ready, 1. Up, tutok, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up. Bush yan. Walang lalabas, boy. Walang lalabas. Walang lalabas. Resuhan, boy. Resuhan. Walang lalabas. Walang revive. Walang lalabas, boy. Walang magre-revive. Ay, gago nag-revive kayo, boy. Di mo to! Magre-revive, boss. Huwag kayo Nag-revive mag-revive, boss. Hindi na kayo hold Gago. Hindi mag-revive. Gago, nangunti tayo, boy. Dami nag-revive, boy. Kayo holder boy, magre-revive kayo. O gagyarn. Bawa sa inyo, boy. Tikit. Tayo pa ako. Sa L, oh. Ay, R3. Bilang. Sabihin nga ako, tapos piti kayo, mate. Dito lang, Yan na. boy. Harap lang. Harap, totornadoin ko yan. Harap. Yan na, ready, OD, up. pumasok, Okay, OD. kinan nyo to. Up, 3. Up. Harap lang, 4. Up. Gasuhan lang, boy. Walang lalabas, boy. Sa ano? Sige, harap lang, boy. Harap. Phoenix. Harap. Phoenix L3. Harap. Harap, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Bawasan nyo lang, boy. Sige, bawasan nyo. Walang lalabas. Isa pa, boy. Isa pa. Harap, ready, 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. 4. Up. Sige, palag pa. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Bawasan nyo SP na, boy. SP na. Bawasan nyo. Tapak R. SP tapak R. Sino di sa party ko, boy? Buha yung OT ng ano MP ah. Okay. Okay, nagla. Tapak L. Tapak L. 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 3, 2, 1. Pasok L. Pumindot ba? Hindi. Di pa. Putang ina mo, mali pa ng pasukan. 7. 6. Walang sa abante, boy. 5. Pitik MH. 4. Three. Ang tagal. Ito, baba. Ito si Miho ko. Si Miho. Yung Kira. Baba, pa laser, boy. Pa laser. Sige, ako mali. Pa laser. Dito, boy. Sunod macro, boy. Magkabulin nyo isa, boy. Ito, boy. Harap. Baby, boy. Angatin nyo tong boy. Angatin nyo tong MP, boy. Pa R3, harap. Ready, 1. Up. Tarap nyo 147. 2. Up. Pumindot na Arsenal ah. Up. 4. Up. R gold lang. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Dito lang, boy. R gold lang, boy. R gold lang. Hindi kayo, mate. R gold lang. Ulti, ah. Ay, may siya. R gold lang. Chips, may chips. R gold lang, ha. Dikit, Okay, dito lang, boy. Pindot na po. 3. Kaliwat kanan nga, boy. Kaliwat kanan. 3,
2, 1, pasok iba sa MF boy. Pasok iba sa MF para ready 1. Up. 2. Up. Pasok iba sa MF 3. Up. 4. Up. Patayin nyo lang OT boy. Pasok boy. Pasok. Pasok. Resuan. Walang magre-revive. Walang magre-revive. Ayan pa boy. Isa pa harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok. Resuan lang boy. Resuan lang. Resuan lang. Harapan nyo lang boy. Harapan nyo lang. Resuan lang. Kaliwat kanan. boy. Wala sa Alas na Epes muna. Epes muna unahin niya pa. boy. Pasok muna boy. Kailangan sa MF boy. Kulang manpower sa Bulan! MF boy. Muna sa loob. Resuan. Pasok muna boy. Walang tao sa MF boy. Kahit di ka Kuyo. parating. Kung wala. Pagwil nga. Putang ina mo. Kaya Epes ko, muna, kaya Epes ko. boy. Ito, Lael. Epes Ayan na, Walker. MVP Harap kaya. lang. Kaliwat kanan harap. Ready 1. Up. 2. Up. Yan. 3. Up. 4. Up. Okay, okay. 5. Up. Harap pa. Back na muna boy. Back na. Lumubog boy. 3, 2, 1. SP na boy. SP na boy. Ay hindi. Palag pa isa boy. Isa pa harap. Ready 1. Up. Buwasan nyo. 2. Up. 3. Up. Ano, bawas. 4. Up. Labas na boy. SP na boy. SP na. Oh, wait SP. Tapak mid. Mid. Nagotin ha. 12. Mid. Wala na akong city boy. Party ko ha. Easy pa Mid. ako. 3, 2, 1. Pasok mid. 12 pa yan boy. Hindi ako chips ha. 3, 2, 1. Pa L. PTK mix na boy. Pa L. L. Rekta L3 na boy. L3 na boy. L3. 12 pa yan boy. Pakapal up gold. L gold pala. Mabilisan lang boy. Isang clash lang na matindi to boy. Pakapal. RGS ang MP boy. RGS ang MP. Sige, PTK mate. 3, 2, 1. Tara boy. Pasok. Sige, pasok. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Ay, boy. Wala po yan. Dami nag-revive kanina boy eh. Sayang boy. Okay, tagal mo Ay, makakita. di rin- Ano, laban Hindi rin mo. pinasok ng MP. Laban. Mid. Okay lang yun. 3, 2, 1. Pasok mid. Maghintay din yung MP sa labas eh. 4, 3, 2. Harap. Ready 1. Damage. Up. Sili 2. ako. Up. 3. Up. Putang na nag-PU ang puta. 4. Up. Ang inang mga swordsman to. Ayaw ko tantanan. 6. Up. Ang ina mo. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Ang na talaga boy. Ayop kawawa sa PU boy. Pag wala kayong pang-box boy, wag na kayo pumasok boy. Drop ng Kawawa ticket ang ko kaya, puta. Jai. Binatuhan na naman ako ng iyo. Hayop na yun. Ulit ng iba Nice boy. dito, nice G. Nice G. Binigay ticket boy. Abagbog ulit tayo boy. Okay na ako dito. 121 kills lang tuloy ako. Takay ng taas si Tito Jeff po, 210 puking na anong pinagagagawa mo. Ready 1 up. Walang kasabay umakyat ang puta. Ang ina, sino kaya kinakatay nito lintik nito? Mga chuplets. Madam Leel, meron kang ano dyan, Madam Leel? Palit nga ako, Madam Leel, 3 lock, 3 Basic bro. guard. May utang pa ako sa'yo, Madam, no? Wait lang. Meron ka dyan, Madam? Basic corrupt. Ay, si Kurap daw. Ayan. Oh. Tangin. Trash talk yun oh. Hindi ko bibigyan. Ay, Wala sorry, magsasalita. Wala magsasalita. Ano to? Mapag-bus. Teng, ano kulay, Teng? Teng, kulay, Ano yan? Teng. Mamaya nung tayo magkulay, boy. Pag 204 Okay. na, boy. Pag 904. Okay, Okay, fine. lang yan. Lagi na lang dami nating kasama, boy. eh. Makukulong naman sige. Takin mo. Madam Leel, pahing ano, Madam. Pera mo kung ano, 3 locks, 3 protpat. Full attack ko na to, boy. Para ano, pag tornado mo, boy, tornado ko mag-isa. Ayos na, boy. Wala kang tatlo, Madam. Sino may tigatlo dyan? Dalawa lang yan, Madam. Makukulong daw. Daw ka, guard.
Sige, wag na madam. Okay na siguro. Si Obibian, gagi. Makukulong na naman si Garp eh. Si Obibian. Takina mo po si... Nakakapatay naman ah. Pagkatapos ng MM Marteng, dadami na ulit brawler natin. Nag-brawler na